Hola, ¿qué tal amigos? En este nuevo video tutorial les explicaré cómo vincular Sony Vegas Pro 12 con Adobe Audition CS6, ya que este es un software profesional para edición de audio. Primero que todo vamos a entrar al Sony Vegas. Este software tiene una gran ventaja para la edición del video, pero en cuanto al audio se queda un poco corto, por eso es recomendable siempre editarlo en Adobe Audition. Bueno, lo que vamos a hacer es lo siguiente: nos vamos a opciones, preferencias, audio y acá editor de audio preferido, escogemos el Adobe Audition. Acá aceptar, aplicar y aceptar, y le hacemos clic derecho al audio y abrir en editor de audio. Esperamos unos segundos. Y acá ya podemos empezar a editar el sonido. Como vemos, posee mucho ruido, así que vamos a seleccionarlo. Nos vamos a efectos, capturar impresión de ruido primero y luego reducción de ruido, aplicar, y como vemos ya la onda nos bajó. Cerramos el programa, decimos que sí y nuestros picos ya se actualizaron en el Sony Vegas. Bueno amigos, y eso fue todo por este video tutorial. Espero que les haya gustado. Si tienen una duda la pueden dejar en los comentarios y nos vemos en una próxima ocasión.